эфирда Пирин Шигар программы. Микрофон у Минджи Ирина Васильева. Поэнги программы Ра и Бир Сиримбе. Иоанн Чернотаза Евангелие Малала Балашапар. Иисус Весене Калана Чын Чынах Каладып Сире Эзир Эдемы Вален Ютнеш Мезен Унын Юнеш Мезен Сирене Шырда Чырылых Пулме Манын Югеш Еген Ман юна ижеген өмірлік пұрнышлы бұлать. Ебі ана юлашки гүн чертсе дарадып. Мен жіндесен, манын үйгім чын шимеш, манын юным чын да чун жыныш мелі ябала. Манын үйгеш еген, ман юна ижеген, маны шыра дарад. Ебі де оны жінже дарадып. Мана чыры атте яджы. Ебі аттебе бұрынадып. Шапла манын үйгеш еген де ман ба бұрыне. Пөлі чинчен анны шығыр шавы әнде, сирен ашырзем шинен манны бек марвал, візем вилне, шак шығыра жиеген өмірек бұрыне. Шакна вал Капернаумра синагогыра врентне чухне каланы. Шавна елтсен, унын врентнеген езінчен нумай жы каланы. Темін лесім ақсем калат вал, шавна камет лесі дөредене. Врентнеген езем, шавын жынып келешнене хой жынче білзе Иисус візене каланы. Сире шавда икелендереде. Эде мывалі, хой малдан бұлны вырына шекленіне гурзан эзі дадам мен галыр. Сывлыш, чырылық парад, үйт піртте узыбамасть. Эбі сире галаны зымақсем, сывлыш па чырылық. Шабах пирін хушырда әненмені земде бұрдене. Иисус малданақ камененменіне тада хойне камды цабарасыне білне. Баравыл галаны, эбі зире шавын ба галарым, маннатте ушса бамазан, Манбада нигам да келме бұлдараймы дене. Шавын ғышын, оның веренеген езем, нумай жы она парақса ғайны. Бара візем ұрық ұнба шүремен. Петр хой әнен ешінчен шириппен ғаланы. Шавын жұқ Иисус бұниге веренеген не ғаланы. Езер де мана бірақса ғайашын мари дене. Петр деген Симон она ғаланы. Эй верен деген, камбат не ғаяс пирен, санра өмірлік пұрнышсыма хезем. Эзі чыры дұрын ұвылі Христос екенне, Эбір әнен демірде, пөл демірде дене. Иисус бізіне қаланы, Эбі сире вуни кешін сұйлаза әлмереме, Анчақта сиренден пірі шуйттан, Шакнавыл Симон ұвылі Иуда Искариот шинчен қаланы. Мен жіндезін, шабы вуни ке веренегені зінчен пірі, Иисуса тытса барашын бұлны. Иисус чадыр гармалы прашник бұғадинче верентіне. Шавындан кайран Иисус Галилеяра шүрене. Иудейзем она білерме шыраны бірге, бұл Иудейра шүрешшім пұлман. Иудейзен чадыр гармалы прашнеге шевхарза келіне. Шавын жұх Иисусын тыванезем она каланы. Езі күндан Иудейна дұқсагай, езі дываган ішсене, санын веренеген үземде күртчір. Палышын бұластезен, негамда, немінде вұртындумайз. Если шав дери хватлы ішсем дывадым бұлзан, хывна тінчене гыдарт дене. Иисуса, хойын тывани семденін мен. Шавна хириш Иисус візіне каланы. Манын вұғыт шитмейға, сиріншін яланақ вұғыт. Тінче сире күраймазырдыма бұлдараймасть. Мана бұл күраймасть. Мен жіндезен, эбі уны жізем узалыне каласав гыдардадып. Езір купрашнеге кайыр, эбі хал шак прашнеге каймастып. Мен жіндесен, манын бұғыт шетмен қадене. Бізіне шақна қалазан, хой Галилея рақ юлны. Унын дыванезен прашнеге бұрзан, бұл да онда күрін мазыр вұрттын бұны. Иудейзен прашнекре, бұл ішта жидезе она шыраны. Халық хұшынче, он жінчен терлерен қаланы. Перезем, бұл ұры дене, тепрезем қаланы. Шук, бұл халық ауылдалат дене. Анжақ иудейзенчен қыраза, Периде унжинчен ужимлы галаман. Шабах шур прашник бұғадинче, Иисус чиргеве гірце врентме бұшланым. Иудейзем телінзе гайны. Бұл врентме зіре шырыва мүлде білет хадене. Иисус візіне хирешкаланы. Эбі врентне манын мар.
мана яраганын. Кам унын ирикне дывастей, выл шак врендеве пөлі, туры раны выл, де эбе она хамран галадып. Хойнжен галаган хойне вали мухтап жырать. Кам хойне яраган вали мухтап жырать, выл терес, унра улдавлых шук. Сирем Моисей закон баманы, шабахта есер, пөриде закона дыцады мастыр. Меншин мана вілерме жырадыр дене. Халықына хириш калана, санын ұжында шуйттан мари, кам сана вілерме жырат дене. Иисус візіне тадах каланы, ебе пөріш турымда езір пурде тілінедер. Моисей зире үйткастарма хушна, анжақ был дела Моисей рен мар, ажыр зен чендухна, шаумбай зір шымат кунда шын үтне газадыр. Моисей законе пазасмар дезе, шын хойын үтне шымат кунга старать пулзан, ебе шыматкун шынна чиринчен падимбек сыватнышын манжни жилендери, шиелдень бұқса анайыплыр, терес суттуза айыплыр дене. Шавынчух Иерусалим шыннезенчен хошперезем каланы, шакна вілерешшін жырамашши. Ага был кередех калажать, она нимінде галамашши, был чынақта Христос икенне пушлық сен бізе житменші. Анчах был ұштан икенне ебір білетпір, Христос келзень, был ұштан икенне нигамда білмедене. Шавынчух Иисус чиргюре вренце хыттын галаны. Езір мана біледер. Ебі ұштан келнене де біледер. Ебі хам делін келмен, мана яраган чын. Езіріна пілместер. Ебі она піледеп, мен жынде зен ебі ун бадин чен келне. Выл мана ячы дене. Бізем Иисус аты дашын бұлны. Шабах үншіне алыне хуман. Мен жынде зен унын вғычы житмен. Халық үшінче нумай жы она әнінзе галаны. Христос келзен кудуны хватсенчен дейтлара хватсем тоби живара дене. Халық ұшынче, оншынчен шапла галашыне фарисей земілтсен, хойзен таршызембе пуп-пушлы гезен таршызене Иисуса тытмаяны. Иисус бізене галаны, маны сиримбе бірле нумаяқ пулмала марынде, ебе хама яраган батне гаядып, мана шыразан да дубаймыр, ебе гаяган шыре эзір пыраймыр дене. Бара иудейзен пірбірне галаны, Эбір тупмала маржыре вылышта гаятшы, саланза гайны елінзен батне гайза выл елінзен еврендешшын маржы. Мана шыразанда дубаймыр, эбі гаяган жыре эзір пыраймыр дене зымақсэм, тада онын мене білдерешші жыдене. Аслы прашнеген юлашки гунинче, Иисус тарза хыды сасы багаланы. Камын эшес келет, ман бада келзе эжер. Мана ненегенене жынчен, шыр урагаланы бек, чэрэлэк шывы юқса духе. Шакна был, хойне ненегензем илес святой зылыш шинчен галаны. Унчух небезем шинче святой зылыш пулманха. Мен жиндезен Иисус унчух мухтава духман. Халық ұшынче Иисус шинчен тавлашны. Шак сымақсыне ицен, халық ұшынче нумайшы галаны. Ку чынақта пророк тене. Тепризем галаны. Ку Христос тене. Тада хышпризем галаны. Христос Галилея рангеледи вара. Шырура галаманы. Христос Давид Ровенчен, Вифлеемре Давид Чуралны жерден келе десе дене. Шапла халық ұшынче, он бірге тавла жудухны. Бізенчен хожы білесем, она тыдасшын бұлны. Шабахнегам да ұншыне алы хуман. Бара пуп-пушлық сенбе фарисезем батне, таршезем даврынзан, лешсем таршезене галаны. Есір мен жынына тыдса келмерір дене. Таршезем галаны, шапшын галашны бек, шын нихы жанда галашман дене. Фарисейзен бізіне галаны, езірде ұлдаландыр едене. Пұшлық сенбе фарисейзен жен, камда бұлін она әнен неже. Шабақта шақ халық закона пірте білмест. Бұл ұлғанды, бізен жен пірі, Иисус патне шырлі бұны Никодим бізіне галаны. Пірін закон, шын мен дұныне малдан хойынчен итса білмезір, она айыплады едене. Шавна хиреш бізем она галаны. Есі де Галилейран мари, пықсадух, вара Галилейран, пророк келмелі марине курын дене, ондан пурде келізене саланны. Thank you.
хакла радио итлигинзем. Шагынба пирен паянхи программа вишленче. Сиринден шыру гидетпер. Пирен адрес шапла. Тватчер ширемулта Утмалшичи. Удмурт республики. Ижевс хулы. Ширембиллек буники номерле абонент ещеге. Пире тебрернере шак вагытрах. Шак хумзем шинче гитлер. Пире шелаганы мырба Иисус Христос паюлар. Тепредель булычень.